Lamsogo Chukhani Khorang naitongnai joto viewers rokno. So ang tini norokni bagwi kaisa koktwma kaham twi phaikha, abo wngkha chini Chukhani Khorang YouTube channel ni bisingtwi online gospel song rwchapmung batailaimung panda 2021 panda songchajaknai. Ang norok joto naitongnai viewers rokno kobogo o rwchapmung batailaimung panda o participate khlaina bagwi ang kha khlaio, norok joto o panda o participate khlaiana hwnwi. Hwnkhe norok phainai 5 August ni simi 10 August jora first round ni rwchapmung chwngno chini WhatsApp number o rohorwi mannai. Chini WhatsApp number wngkha 6009446436. O number o norok chwngno WhatsApp twi khlaiwi norokni rwchapmung chwngno rohorwi mannai. Aboni yagulo second round wngnai, tei second round ni yagulo wngnai final round. Hwnkhe final round o je first wngnai bo mannai 1K rupees prize, tei second wngnai bo mannai 500 rupees. Hwnkhe norok joto o panda o participate khlaidi hwnwi norokno kobogo. Aswkno sai jotono hambai.